Wel, dwi wedi ffindio dau hen ffrind. Fi sy'n yma yn y sioe yn yr haf. A mi ddos i gyfarfod â George a Frankie a Stacey. Ti'n olew, Stacey? Iawn, diolch. Da iawn. Da chi wedi cyrraedd y ffair ei am y tro cyntaf o'r ceffylau bendigedig yma. Yr un, ie, mae'n neis bod wedi cael y gwahoddiad i bob yma heddi a fori. Mae'n neis gweld y ceffylau gwedd yma nôl yn y siow. Mae nhw'n denu bobl dyn nhw, achos oedd nhw werth i weld yn y sioe. A mae nhw'n osgeiddig yn dyn nhw. Mae rhywbeth yn arbennig iawn am y ceffylau gwedd, mae'n does? Ydy, mae nhw'n fysi yma heddi, mae plant i bod lan yn dweud helo i nhw, mae'n nhw'n joio. A mae nhw'n syndod o dawel, dyn nhw, fyd? Ydy, mae nhw'n jyst yn joio, mae nhw'n edrych mas ar prif gylch fyna, jyst yn gwylio beth sy'n mynd mlaen. A ti sy'n berchen, oedd faint o ceffylau sy'n gen ti? Mae gen dad 4 ar hyn o bryd, so beth roedd mae'n mynd mwy, jyst yn dibynnu, mae'n un treino'r ifanc fyd, so sy'n dal beth sydd dan ni. O, rai. Be di hanes? Di niferoedd y ceffylau gwedd ma'n codi, neu be di hanes nhw? Mae wedi bod yn re bryd. Mae lot o bobl fel Rhys, yr show ambassador, fel ni yn treial cadw'r bryd i fynd i promoto fe i pobl newi. Ond wedi Rhys yn dweud gynne, ers y sioe yma gyda'r ceffylau gwedd, mae pobl wedi bod yn prynu nhw. A mae hwnna wedi bod yn briliant i'r bryd, really. Pobl newi yn dod mewn i'r bryd. Mae nhw'n yr un thing ar y funud. Un thing, on trend. Reit, oedd George wedi cymryd y tair ofnadwy yn y sioe. Dwi'n mynd i or-fwytho fo. Ond os oes rhywbeth, allan ei brwsiad sydyn oedd awan i gael helpu. Mae hwnna fyna, ti'n paratoi fe. Lot o waith cynnal a chadw nhw, oes? Neud nhw'n eitha hawdd i'w cadw. Mae rhaid ti cael y lle i cadw nhw. Ti'n fawr, son nhw mas yn ymwyd pob dydd, tro dydd. Mae sheds yn nhw, mae lot o lled yn nhw, a mae lot o bwyd yn nhw fyd. Yes, come on, llonydd, yn dydw? Ydy. Mae fatha delw. Ti'n iawn, George? Ti'n dadref o fi, George? Ned? Ti'n dadref o fi? Reit, Stacey, o'n i ddal i fwytho. Dwi'n diflasu'r bobl adrech a dwi'n engseitio fan hyn ac yn joio. Diolch am sgwrs. Dim problem.